Hello everyone, welcome back to my channel. Aji bi moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu hoile moikhan ghor te nai, ghor osor la bagan te ahina ase, khuri phatabo karne. Aro Saturday din te toh hajira bisari na bukhi bukhi na etu rasta osor te rakhi na ase. Aro etu khuri toh hoile moi la mota para phatabole ase. Yate ase mota la bhuni aro mota tai duijun buhi ase. Aro mota la bhai bi ahina ase, hoile bi tai toh niche te ase. Eman rang khan ase sabi, moi toh bhoi bi lagi ase. Aro etu toh mota la ma para laga la ase, mukai aro kuchu. Aro utu toh najane, moikhan toh kauri ke bi khelai. Naam toh najane, comments kuri dibi, apni khan janise koile. Cho, niche pa bukhi na, aro yate ani na rakhi na ase. Apni khan bi sabi. Cho, etu khan ase. Aro etu toh hoile manu khan la ase, aro etu toh mota la bhai para rakha ase, truck kuri na. Aro moi la khuri bi ahina ase, cho, eman khushi pai ase. Etu toh hoile rasta ase, main road ase. Yate para jaile moikhan la bosti eni osor te punchi jabo. Aro etu toh hoile shortcut ase, shortcut. Aro etu khan toh phatai na ase, aro etu khan phatabole ase, aro etu toh hoile mota la bhai ase, sabi. Kam kuri ase, kam. Chiri. Duk paise. Duk paise niki o? View eman bhal ase na? View eman bhal ase. U tate toh chakphang aro angphang khan thakibo, chakphang aro angphang khan dikhi na ase. Hoile bi bhal para nadikhe, sukut para toh dikhi na ase, hoile bi camera te bhal para nadikhe. Weather biya ase. Cloudy, cloudy howa karne nadikha ase. View eman bhal ase. Cho, yate para jaile eman rang khan ase. Niche te. Hello, family members. Etu moi aji bagan te ahina ase. Aro thik etu Konyak tone volume na, tai la gana sai ase. Kile koile tu moi, tai tu hoile eta 3.42K subscribe ase. Moi tu nijor manu, Konyak manu hobi, Naga manu hobi, kiman YouTube khuli ase. Moi tu sob ke uthabole karne bishi koshish kure, aro subscribe kure, aro sai di, eta bi sai ase. Etu nisnai thaki hodai free time thaka time te tu kile koile tu through moi para ekta subscribe uthise koile bi etu, hoi, subscribe is just a number, hoile bi etu bishi important ase. Aro etu opor te view lage, eneka ekta ase. Moi ke tu eneka bhabna kuribo na nai, dusra manu khan tu, hoile bi moi tu uthabole karne bishi eneka koshish kuri de. Aro etu moi la wife bi tai eneka YouTube khuli na thakise, moi ke bi nokoi na logai na. Hoile bi tai eman jor te tai ke bi apni khan support kuri dia ase, eta 1K hobole ase. Etu bagan te aji aha tu hoile moi khan hajira bisari na eneka khuli tu rasta te ani dina ase. Etu phatabole nimite moi ahina ase. Hoile bi eta tinta piece hi phatai na ase. Phat phat tok pai. Moi tu aro gao bi eneka dangor hoi jaise. Moi nijor bi najani na. Etu tu hoile moi la bhuni ase. This year class B te thaki ase. Aro tai moi jun bhabna kura tu hoile olop dangor hobole dibi na. Eneka kitab puri na tai pari na jaise koile tu Isor kam kuribole phatabole mon eneka bhabi ase. Aro tai hi paribo na nai, moi jun tu para tak tu tai ke phatabole koshish kuribo. Aro tai karne bi pratana kuri dibi, kile koile tu moi khan bhabna nisna hobole nimite, success hobole nimite. Aro moi jun bi tai karne koina poisa bisara time te pabole nimite, eneka pratana te madad kuri dibi de koina. Aro moi Dobelas life update ase, tate 1 lakhs hobole only 3000 subscribe lage, hoile bi 5-6 months hoi ase. Etu apni khan, hoi, joborjosti subscribe kuri dibi, koa toh bhal nai. Apni khan khushi pa khan kuribi. Aro khushi napa ke subscribe kuri etu bi ekta mon satisfy nohobo apni khan bi. Aro moi bi Sa tu nasai na subscribe kuri dia tu moi karne bi, ki kobo, kam nathake ekta ase. Aro view tu bishi important ase, poisa ahibole nimite. Etu karne apni bi janibi koa, bhal bhal video halibi. Thik ase, piche te phatai na dekhai dibo. Eta bishi dukh pai para ete bohi ase. De. Tai para koa nisna, tai ke bi 1 lakhs jaldi punchai dibi. Aro moi ke bi 1K punchai dibi na. Moi ke 1K. Aro moi jun karne tu, moi jun la difference tu, tai ke 1K punchibo, moi ke 1 lakhs punchile 99K difference hobo. Hoi, hoi. Chalo. Etu phatai ase. Etu khuri phatabole ase, sabi. Wow, wow, wow. Etia toh hoile khorabole time punchise. 2 baji ase hoile bi tai dukh paise koise, etu karne jaldi khorai jabo. Ha? Hodai din ahibole ase, aji ekla nohoi na. Aste aste phatabole ase, imane phatise aro jo, iman bishi ase aro. Khora ase de. Hey, ha. Hey. 5 kg. Piece matro.